mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Mbelin pengarapen kami, kita tetap semangat ras salam sehat man bandu kam kerina. Tetap jadi nande si tetap erpengarapen man Tuhan, jadi Moria si tangguh kita kerina. E maka i bas minggu enda ngataken bujur kita man Tuhan. IberekenNa denga kesempaten man banta i bas kita ikut ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami nuriken ras ngertiken bage pe ngasup kami makekenca, erpalasken kebenaren Kata Dibata ras KesahNdu si Badia, si nemani kami kerina. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami man bandu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, erpalasken Kitab Imamat pasal 25, enda siogeken ayat 1 seh ku bas ayat 7, bagenda katana. Ngerana Tuhan man Musa i das Deleng Sinai, merentahken Ia, mereken peraturen-peraturen enda man bangsa Israel. Adi enggo kam seh ku taneh si ibereken Tuhan, tep-tep tahun si pepituken harus maka ola isuanindu taneh e, gelah mereken kehagan man Tuhan. 6 tahun dekahna banci isuanindu jumandu, tapi tahun pepituken arus maka jadi tahun pengadi-ngadin man jumandu, tahun si iendesken man Tuhan. Ola suani jumandu, ola ranggasi pe peken anggurndu. Ola perani si nuan si turah-turah bana, ola perani buah anggur si la iranggasi, erkiteken tahun e kap tahun pengadi-ngadin man taneh e. Aminna gia taneh e la iusahai i bas tahun e, cukup nge nakanndu iberekenna. Bage pe nakan budakndu, kalak upahndu, ntah pe kalak si deban si tading ras kam. Asuh-asuhenndu ras rubia-rubia si meliar si lit i jumandu, kerina si turah i juma si la iusahaindu banci ipan. Endam Kata Dibata si menjadi palas renungen si enggo iogeken kami man banta kerina. Janah si menjadi tema man banta i bas PA Morianta emkapen, taneh guna kehagan man Tuhan. Mejuah-juah Moria. Moria i bas sekitar Bekukul, Namo Pakam, Ritana, Sembahe ras sekitarna, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina. Tetap semangat ras ikut kam kerina muat bagin i bas PA Morianta. I bas kita ngorati Kata Dibata enda, tentuna ipeseh kami man banta kerina. Sada hal be adi ngerana kita soal taneh, melala kal si man turinken kerna taneh. Adi i bas perikopta enda ibabai kita lako banci memahami ras pe mengingat kembali bahwa taneh e me ingan nuan-nuan, taneh e me ingan erbahan rumah, taneh e me kap si banci silakoken kita melala hal arah taneh. Termasuk kita diingatkan i bas kitab Kejadin, kita pe itepa i bas taneh nari dan akan kembali ke taneh. Artina taneh enda sada hal si harus sipahami ras dekat sekali dengan kita. Janah ula kita lupa, megati ka nge erkite-kiteken taneh, sirang perkade-kaden, sirang uga kita ersenina erturang ras si debanna. Tentuna sebagai Moria kita lanai lit hal si bagenda terjadi i bas kegeluhenta. Amin. Mbelin pengarapen kami hal enda enggo mbereken kegeluhen si mbaru man banta kerina. I bas perikopta enda, tentuna i jenda iingetken sada hal, bahwa kita la banci lupa kerna kai si ialoken kita i bas kegeluhenta. Sada hal lebe, taneh e labo bekasta erbahan. Taneh e labo kita empuna. Janah taneh e inganta berusaha hanya diberikan kesempatan man banta guna ngusahaisa. Tapi yang menjadi hak milik tah pe pemilik si mutlak, e me kap Dibata. E ula kita lupa. E maka arah bahan PA Morianta minggu enda, terdauhen diingatken man banta. Tandana taneh e Dibata empuna, si menjadi renungen man banta i bas PA Moria enda emkapen, kai tanggung jabapta guna mpekena-kena taneh sebagai pemere Dibata man banta. Enda me si harus sirenungken i bas PA Morianta enda. Jadi guna menjawab e, tentuna mari sinen pesan si ipeseh erpalasken Kitab Imamat pasal 25 enda. Gelah sieteh, guna ngusahai taneh e alu mehuli, uga carana. Cara enda me si itawarken erpalasken Kitab Imamat pasal 25 enda. Adi sinen i bas Imamat, tentuna enda fokus nuriken kerna hukum, kerna ketetapan, bahkan kerna aturen si ipeseh man bangsa enda. Jadi enda kerina ketetapen ras aturen enda harus ipeseh, harus iajarken, ras harus ilakoken. Enda me bentuk-bentuk kepatuhen bangsa Israel i bas ia ngaloken peraturen si ipeseh Musa man bana. Tentuna enda kerina tujunna gelah bangsa e i bas ia ngiani taneh si ijanjiken Dibata, bangsa e kegeluhenna ratur kerina, janah ia pe pencipta ketertiban di mana pun dia berada. Jadi perlu ibekali. Jadi adi sinen i bas perikopta enda, pasal 25 ayat 1 seh 7, enda ipeseh sada perintah Dibata man Musa i Deleng Sinai, gelah kata enda ipeseh man bangsa Israel. Kata si ipeseh Dibata man bangsa Israel enda, emkapen berupa aturen-aturen si harus ilakokenna. Janah pe kata si ipeseh Dibata enda menunjukken bahwa Dibata la pernah nadingken bangsana, ntah pe simbol daripada kehadiran Tuhan kepada bangsa yang Dia kasihi. E maka i bas ayat 2, i jenda me bangsa Israel harus dibekali, harus dipersiapkan untuk sampai ke tanah perjanjian. Guna ngiani tanah perjanjian e, bangsa Israel harus patuh ngikutken kerina aturen-aturen si ibereken Dibata erkelang-kelangken Musa. Jadi aturen-aturen enda tujunna emkapen gelah bangsa Israel nggeluh alu tertib dan teratur. Termasuk pe i bas aturen e, e me kap i bas makeken taneh. Gelahna bangsa enda mperdiateken si lit i bas ia, gelah mperdiateken taneh e harus kang iperdiateken lit masa istirahatna i bas tahun si pepituken nina ndai i jenda. Artina enda sebagai bentuk Sabat bagi Tuhan. Labo lalap erdahin. La ngadi-ngadi makeken waktu gegeh ras kehidupen. Berusaha, berusaha, berusaha terus. Tapi ada waktu istirahat bagi Tuhan, termasuk bagi bangsa enda, yaitu masa-masa istirahat yang dipakai untuk mempermuliaken Dibata. Enda me ia tujun Dibata mereken perintah enda. Jadi kerina peraturen enda ibereken man bangsa Israel guna ipatuhi, guna idalanken, ras pe guna ipahami gelah bangsa enda mengerti bahwa pemere Dibata arah taneh e, gelah bangsa Israel patuh dingen mengerti bahwa si pertama lebe emkapen taneh e me pemere Dibata. Enda e tujunna. ipersingeti man bangsa enda bahwa taneh e pemere Dibata, janah taneh si ialokenna e, e me kapen taneh si terbaik, janah taneh e ipasu-pasu Dibata. Jadi, alu litna hal si enda, e maka bangsa enda ula lupaken Dibata. Erpalasken perikopta enda, tentuna ibabai kita rukur ndauh. Berarti kita pe lit tanggung jawabta untuk mengistirahatken taneh e. Sebab kita megati dehndu Moria, apalagi dehndu si tading i kuta. Terakap kal akapna waktu si kentisik e ipakeken, gelah banci enda arah taneh enda mbereken hasil. Seh maka megati taneh e lanai lit si ngadi-ngadina. E maka taneh e megati enda jenda sendah rani kari karaben enggo ka isuan ka mulihi, ngayak-ngayak si man ayaken, seh maka si man ayaken e pe situhuna man tadingenken, seh maka i bas kita erdahin ngusahaken taneh e megati lanai si inget Dibata, lanai si inget mpermuliaken Dibata. Jadi arah PA Morianta enda uga maka kita banci makeken taneh si la pernah terlepas i bas kegeluhenta, si pakeken taneh e guna mpehaga Dibata. Ingat harinya Tuhan. Ingat menguduskan Tuhan. Labo hanya erdahin melulu kita, tapi ingat menguduskan dan mpebadiaken ras mpehaga Tuhan, termasuk arah kita ngusahai taneh e. Uga carana kita banci mpehaga Tuhan arah taneh si lit i bas kita? Sada lebe, perlu sijaga tetap uga maka taneh enda teridah bahwa tanah ini adalah tanah yang terbaik, tanah ini adalah tanah yang diberkati Tuhan, seh maka kita pe i bas makekensa ngaloken hasil daripada tanah itu, sigejapken e bahwa semua tidak terlepas dari berkat Tuhan si nemanisa. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, lit piga-piga poin ntah pe hal si perlu siseringken. Si pertama iogeken kami, cuba gargari perbahanen kai pernah silakoken si encedai taneh tinepa Dibata. Ya, adina sinen perbahanen kai silakoken encedai taneh, ya siidah enda pemakaian pupuk-pupuk kimia si erbahanca tandus dungna taneh e. Engkai maka sipakeken pupuk-pupuk kimia? Sebab e ulihna instan. Mis siidah dampakna, tapi akibatna ke depan taneh e banci tandus. E sada dampar. Si peduaken, kai nge ulih dampak si la mehuli sigejapken bas kegeluhenta erkiteken perbahanen si la mehuli e? Taneh e lanai mereken asil bagi arusna. Lanai maksimal ulih daripada sinuan-sinuanta, bahken taneh e terkadang sumber bencana, mereken malapetaka man banta, erkiteken tidak ada keseimbangan ekosistem si ibahan manusia nandangi taneh e. E maka si peteluken, kai ka si banci siban guna mpekena-kena taneh, guna kehagan man Tuhan, secara pribadi bage pe siprogramken i bas gerejanta. Tentu adina sinen i bas seringta si nomor telu enda, siresponlah Kata Dibata seturut kai si iberitaken i bas Imamat 25 ayat 1 seh 7 enda. Lit masa-masa istirahat untuk tanah. Ula ka sijabap, la pe istirahat kurang ulih taneh e guna ncukupi keperlun geluhta ninta. Ingat, Tuhan berjanji kita dipelihara. Seh maka arah kata enda isingetken man banta, cukup guna stokta. Suruh-suruhenta e pe, asuh-asuhenta e pe man kerina iban Dibata. Jadi perlu ketetapen ukur i bas patuh ngikutken perentah Tuhan. Ula siikutken perentah Tuhan tapi mbelin ka aru ateta, endam si erbanca sega rusakna. Jadi ula sempat ceda, tapi butuh keseimbangan ekosistem, butuh tanah itu kita perhatikan, gelah banci taneh e pe selamat i bas kelangsungen, i bas ia lit i bas sekelewetta. Sipakeken enda pupuk organik, i bas kita mengelola sampah dengan baik, pupuk organik enda la gia berdampak bagi pupuk kimia cepatna, tapi kelangsungenna lambat laun akan memberikan hal yang baik terhadap lingkungenta e. E maka enda me si menjadi bahan renungen i bas PA Morianta kerina. Mari tole silengkapi i bas PA Morianta kerina Moria. Tetap semangat, salam sehat, salam tangguh. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas lias atendu, enggo ipakeken kami kesempaten enda ngerenungken katandu. Bahan maka enda jadi sada penjemba man kami kerina Moria, gelah kami pe ngergaken taneh si enggo iberekenndu man kami, guna mpehaga Kam. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.